Kwrak salphungo sak sakni nogono kotok sorowi thwikha bisi 32 umorni khoroksa sikla, mung Polash Roy. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimung Teliamura thanani Gamaibari Boirabtila amchaio. Kwrak salphungo nogo kebo kwrwi sini, saichung saichungno bisi 32 umorni khoroksa sikla kotok soroi thwimani patimungo uanama tei kwmangmao kalaikha amchaini joto lukurok. Kotok soroi thwinai siklani mung Polash Roy. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. কি হয়েছে? কয় ভাই ছিল? দুই ভাই আছে। দুই ভাইয়ের চুরি করে না, মা ছিল। এই কইরা, পাতলা টেহা দিয়ে আমি পুতের বালা করছি। ওই তো আমার পুতের ওষুধ। ওই Koktwmao sai mankha, Kali Pujano rwgwi tangsal horo Teliamura hatio luwaijijakmani orchestra panda. Orchestra nainani bagwi Teliamura Gamaibari Boirabtila amchaini Polash Roy bo Teliamura hatio thangjak tongmani koktwma. Tangsal horo hopungno orchestra naimani bagwi kwrak salphungo jottono thujak tongmani nokni borokrok. Phiyaba kwrak salphungono buini slai dakti thumani bwchawi nokni borokrok kebo saimaya sini sak sakno kotok soroi thwikha bisi 32 umorni Polash Roy mungwi o sikla. Thumani bwchawi Polash Royno kotok sorjak khe mankha nokni borokrok. Oboni yagulo Teliamura thanani police no koktwma rohorkha kamini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Tamoni bagwi kotok soroi thwinani nangkha Polash Roy? Obono twiwi mungsa siya bini nokni borokrok. আমরা তো কিচ্ছু কইতারি না, আমরা ওই এক্ষণে গেছিলাম, এরপরে ওই কাল যেমন অর্কেস্ট্রা গেছে, কিন্তু দিক্কা টিক্কা আমরা এইখানে গিয়ে ঘুমাইছি, খাইছি। এরপরে সকালবেলা 9টার সময় ফোন করে আরেকজন কইতাছে, কই মনে মনে হইছে, গিয়া দিক্কাও গিয়া তোমার শ্বশুর বাড়ি। কি হইছে? কইতাছে কয়, মারা গেছে না কিতা জানি। এরপরে আমি তাড়াতাড়ি করে ইনতে ভাত টাত কিচ্ছু খাইছি না, দৌড়ে আইছি, আইয়া দেখি এই আমার শাশুড়ি দিকে দৌড়ে যাইতেছে রাস্তা দিয়ে চিল্লাইতে চিল্লাইতে। তারপরে আমি বাইতে আইছি, আইয়া দেখি মাটিত পড়ে রইছে। তখন শরীর টরীর গরম হয়ে আসলো, ধরছি, দৌড়ে টৌড়ে দেখি। এরপর তো আমার ওয়াইফ আইছে কুদুর পরে। কে মাটিতে পড়ে আসলো? ওই তো যে মানে মারা গেছে। কে তা, সে কে? আমার ওই তো সম্বন্ধী। নাম কি? পলাশ রায়। কিভাবে সে মারা গেছে? এটা করতাম, আমরা তো আইছি 9টার সময়। কিভাবে মারা গেছে সে? মারা গেছে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। ফাঁসি লাগায় মারা গেছে। এরপরে দেখি, আয়া দেখি গামছা টামছা কাইট্টা নেছে, তোর মানে নামাই লাইছে আর কি। এখন কি পুলিশ আইছে? হ্যাঁ? পুলিশ আইছে নি এখন? পুলিশ তো এখন আইছে পুলিশ। তো 10-15 মিনিট হইছে আইছে, কিন্তু পাড়ার মানুষ কি মনে করতেছো, কি কারণে সে এরকম ভাবে ফাঁসিতে আত্মঘাতী এরকম? মানে কিতা কইতাম কো? মানে আমরা তো কিছু জানি না, আন্তাজে কিতা কমু। তোমার কি হয়? আমারই তো সম্বন্ধী। একটা পাড়ার মানুষ হয় না, হেল্প করতে অনেক। সে কি বিয়ে টিয়ে করছে সে? না, না, বিয়ে টিয়ে কিচ্ছু করছে না। বয়স কত তার? ওই তো ওই 30-32 হইব। এই জায়গাটা কোন জায়গাটা? এটা গামাইবাড়ি ভৈরব মন্দির টিলা। Mang kwthwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Teliamura sakham nogo rohorkha police. Amchaini lukurokni kha kamung, hamjakmani bwrwi bai kok banglaimani bagwino kotok sorwi thwikhana Polash Roy mungwi o sikla hinwi. Phiyaba patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorkha police. Bureau Report, Chini Khorang. কেন্দ্র রাজ্যের যোজনা পাইতে না আর ভাবনা, সব প্রকল্পের সুবিধা পাইবা হাতে হাতে। মেলা শিবিরে আসবে সময় মতে, জনগণের উন্নয়নে মাঠে এখন প্রশাসন। হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন।